Pertama saya ngisi opening ya, narasi suasana pagi di Bikini Bottom. Yang kedua ada ikan tuh yang nggak pernah gerak. Pertandingan berikutnya dimenangkan oleh SpongeBob SquarePants. Yang ketiga ya itu ciri khas Tuan Kret. Halo anak-anak, uang lebih manis daripada madu. Pak Darmawan sebagai? Sebagai Patrick. Oh, Patrick. Iya. Oh, coba. Oh, SpongeBob. Aku tidak bisa mendengarmu. Jawab, SpongeBob. Aku siap, aku akan menipu Patrick. Satu-satunya tempat yang aku tidak sukai adalah tempat di mana ada SpongeBob dan Patrick. Kita adalah menghibur. Serta kami teman. Aku kan orang yang paling cerdas di Bikini Bottom, jadi aku tidak perlu mencari. Aku sudah dapat dengan sendirinya. Langsung saja. Aku dapat dengan sebuah klarinet, aku akan membuat resital. Hai.